Anting kabengyan, anting metung a balayan, masigasig tamung magmatyag at maglame, mipnung tulang manaya, king pangasubli nang mebie ning Ginu. Pablasang iti yang tagumpe na't kaganapan ning keyang misyun, ing iligtas na la ding sabla karing gapus ning kamatayan. Ing kapagmasusyan ngeni, bibilugan ne ning apat a dake, ing kasuyuan king sala, ing loteria ning amanu, ing loteria dikil king binyag, at ing loteria ning Eukaristia. Ngeni, kabang kekatamu yang pagmulan ing kekatamung pamaglame, ibaling tala ding kekatamung pusu at kaisipan, ban lubus tamung makapakiabe kaniting kapagmasusyan, at tune tayang apilasan at abitasa ing leguan na niting ritung makaparikil king kekatamung pamaglame. Magmula tamu ngeni king mumunang dake, ing kasuyuan king sala, anung nukarin mabendisyun ya ing bayung api, at misindian ya ing Sirio Pascual, ing kandila ning Paskua, a kabud mung kandilang sisimbulu kang Kristo. At kaniting bayung api tamu kumang sulu para karing kekatamung sari-saring kandila, tanda ning pamananggap tamu kang Kristo, anting sulu ning kekatamung bie. Matingid taya naman sanang pakiramdaman ing pamipasyag king Paskua, anti na ning king metung a malagung paralan, sukat tayang damdaman ing salese na ning kaganapan dareting sablang bage. Talakad tamu pu. Sound. Sound. Kaluguran kung kapatad, king banal a kabengian, Kristo sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan agkatan no yang anak king mabilug a yatu. Iti ya ing Paskua ning Ginu, nung ngeni parangalan taya ing kapigaganakan king kamatayan na at pangasubling mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing kayang amanu, at ning pamagmasusi karing kayang banal a misteryo. Itamu, uli na malyari tang ayasan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na salang king kamatayan, at mie alang kapupusan kambe nang Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirakayanan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning a sala ya. Palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu ding kaisipan mi, kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu keng idala misan a aldo, king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king Amen. I Kristo ing kamumulan at ing kawakasan. Ing Alpha Kaya un at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya at upaya, king balang panaun at mangga king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal at maligaya nang sugat, ing at ingatan. Amen. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya at sinubling mebie, ipawi na sa ing dalumdum karing kekatang kaisipan at pusu. Kristo, sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan, makapadurut king trono ning Dios. Atyu pa nie ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayat na no king Ginu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid. Ing purian ya kambe ning mabilug a pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo, king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa, para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo a tune Kordero petere, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang sekipan, ing bane na ning Israel king keyang pangaalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung nu kapilan liligtas mu la ding taung sasalpantaya kang Kristo. King karalumduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaitulid kekami king metung a talapan at pusu a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Penging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan meng masausi nang tau ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian, ing tala na ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristo, tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king maslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu neng niligtas ing kayang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan. At nung makananu neng tinubud ing kayang sariling Anak ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu, kapamilatan na sa niting kapagmasusyan ning Paskung Pangasubling Mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Lukluk tamu pu. Malyari ta na la pung patdan ding kandila tamu. Munta tamu ngeni king kaduang dake, ing liturhiya ning amanu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king bihilya ning Paskua ning Pangasubling Mebie, paganakan na kekatamu ing mangabus at matagumpe nang dapat ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan na ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalalaman atin karalumduman, at ing Espiritu ning Dios galagala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at itapin ing mepalyari." Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub. At ita pin ing mepalyari, ing labuad misibutan nan tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, Mikatin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu, ing sulung mas maragul panibalan na ing aldo, at ing malati kareti panibalan ne ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, Mikatmun ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad mika ayup a susulapo, king lalam nung suklub ning banua, at pati pin, at ita pin ing mepalyari. Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la, ngana, Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malat, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, at ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, Gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la at ngana karela, Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad, at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atyu babo ning kabilugan a labuad. Ding sablang dutung a mikakabungang makibini kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad at ing eganaganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Sasabi ta ngan pu king dalit a pakibat. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Uling ing amanu na ning Ginu, mipnung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing katuliran at katapatan. Yatu kaya yang kakapnuan king kayang ganaka. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King amanu na banua, melalang ya, aldo, bulan, batuin, aliwa pa. Ing dalumdum atyu ya ing kalalalaman, kayang titipunan king metung mung karinan. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Maligaya ya ing banua, nung ing Ginu ya ing Dios na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua makalawe ya ing Ginu. Sabla tau kayang lelangan, lalawan na la. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing Ginu ya ing kekatamung kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling ing lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami mu sana ipakit, anti na ning kekami manalig. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Talakad tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kaayusan at sintingan ning sabla. Mananu na sa, ing mikabus mung balayan, aintindian ne ing sakripisyu nang Kristong kekaming Paskua. King katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita, at ika naman, itas me ing tukud mu, at iyatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan nang Faraon, ampon ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku ne ing adayig a sikanan ing Faraon, ampon ding karu nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu. Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu asyas a biga a makauna karela, minalis yang lugal, minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya, pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikua nang milabas. E ra ikuang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin, ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita, midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum, antimo waring pader, king banda rang wanan, at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Faraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela, libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bitsawa ne ibat king balamu asyas a api at biga ing ehersito da ring tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera, at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela, laban karing tau Ehipto. Iyatyat me ing gamat mu babo ning dayat malat, nganing Ginu kang Moises, ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto, at karing karu nang panggera, ampon karing sundalus dang pakasake kareti. I Moises inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, at tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwa ra nang mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum, antimo waring pader, king banda rang wanan, at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel, at ing Israel, ikit na la ring bangke ra ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises, a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayatmalatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Ikanta taya pu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalit ku king Ginu, Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, anggaman king aldo, tatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan, niligtas me ing metung a bansa king pangayalipan. At ngeni, yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu miras kanaku antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad, dapot dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ku la karing bansa at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepas tanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan, inya sa't ding tau ngarang sasabi tungkul karela. Deti ila pin ding memalen ning Ginu, mengatabi la king keyang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot pigmasakit ke ing banal kung lagyu a lepas tanganan na ning bale nang Israel karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king meto bale nang Israel, ing Ginung Dios sasabian na ini: Daraptan ku ini e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu, a leko yu dangal busal da ring bansang keugsianan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal busal da ring bansa, at kekayung lepas tanganan busal da. At ding bansa akua rang akilala king aku ing Ginu, ing Ginung Dios ya ing magsalita, potang ihayag ku ing kanakung kabanalan king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu angwan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing kekayung sablang makapandiring idolos. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili ke kekayu ing bayung espiritu. Ilako ke ing pusung batu karing kekong katawan, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing kanakung banal a espiritu, at gawan da kayung mapamintu karing kanakung kautusan, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing kakung tuntunan. Manuknangan kayu king labuad a binye ku karing kekayung pipumpunan. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran. kalupa ning usang manintun king mabie danum. Makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, datang ka at manatili kaniting sakramento ning kekang lugud. Itubud me ing espiritu ning kekang pamanampun kareting sablang ume nang mibait pasibayu king binyag. Iti sanang dapat ning maluka ming kasuyuan tanggap kaganapan kapamilatan ning maragul mung upaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning kekang familia. Gawan mung tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua at katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karing Roma. Magkagalang a kalingwan yu na, king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu naman at miyagum king keyang kamatayan. King aliwang pangasabi, kaniting mengabinyag tamu, mengabinyag tamu king keyang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na, ban keta, nung makananu yang mipasublian mie i Kristo, king kapamilatan ning maulang ugaya, king upaya ning Ibpa. Makanyan tamu mu naman mie, king metung a bayung bie, nung miyagum tamu kang Kristo, king kamatayan a kalupa nang kaya, pihu tamu namang miyagum kaya, king keyang pangasubling mebie. Balu tamung masala, king ing sadya tamung pangatua, mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tayu namang mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot peniwalan tamu, king nung mate tamu kambe nang Kristo, subli tamu namang mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king keyang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan misan mu, at para karing sabla, inya ing bie a keyang ikabibie ngeni, pamibiebie ya kambe ning Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Reberendo Padre, darala ke pu ngeni ing mayap a balita na ning Aleluya. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Talakad tamu pu. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabud mispak ya ing munang munag king alaya, kanitang mismung mumunang aldo na ning parminggu, ding babai minta la king kutkutan, darala ra ing pagbalsamung singkapan da. Disnan da neng makarusug ing batung takap king pasbul ning kutkutan, inya kekabalaus dang linub king kutkutan. Dapot karas da karin e de disan ing bangke na ning Ginung Jesus. Kabang mikukunut lang mimisip nung nanu ing sukat dang daptan, linto na la kabud king arapan da ring aduang lalaking makagani king imalan a makasilo king kaslag na. Mengatakutan la't migsubsub king gabun. Dapot ding aduang lalaki ngarang migsalita karela, "Bakit panintunan ye busal da ring mete ing mabie? Ala yu keti, sinubli neng mebie. E yu atatandanan itang sinabi na kekayu kanitang atyu pa karin Galilea, king ing Anak ning Tau kailangan yang manabu karing gamat da ring taung makasalanan at ipaku re king krus. At king katlung aldo mibangun yang pasibayu." Kanita ra pin aganaka ring babai itang sinabi nang Jesus. Inyang ding babai dinatang la ibat king kutkutan, pemalita ra ngan iting sabla karing 11 at karing sablang aliwa pa. Ding babai ila pin di Mariang tubu Magdala, i Juana, at i Mariang ima nang Santiago, at ding aliwa pang babaing kayabe ra. Ila ring memalita kaniti karing apostol. Dapot ding apostol inisip da king guni-guni ra mu ring babai itang karelang pamalita, inya e ra peniwalan. I Pedro makanyan man pupulai yang minta king kutkutan. Sinuklab ya king pasbul at linawe ya kilub ning kutkutan. Ala yang ikit nune mu ing sundaryung linen a pemalut da king bangke. Kaybat na nita minuli ne at magtaka ya king mengapalyari. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Atin yang simpling pamaglarawan ing mebasang ebanghelyu king pangasubli nang mebie ning Ginu. Ala yang laman ing kutkutan. Nanu ing kabaldugan ning pangasubling mebie? Ing kekatang Cardinal, i Bishop Ambo David, atin yang sinulat a poesia king libru rang Nina Tomen, The Gospel of Hope According to Juan and Juana, tungkul king pangasubling mebie. Tagalog yang sinulat na, nilikas ke mu king Kapampangan. Akwa taya sanang atalastas ditak mu man ing buri nang sabian ning kekatang kapagmasusyan kapamilatan na niti. Ngana, balu na kaya ning ulad ing misan a aldo maging yang mariposa? Balu na kaya ning butul biabas ing maging yang bungang tanaman? Balu na kaya ning sisi king ebun, ing misan a aldo maging yang agila? At balu na kaya ning anak king atyan ning ima, ing maging yang tau? King kamatutuanan, e naman balang ulad maging mariposa. Ding aliwa, mapapangan la karing babagwa. E naman ke gana-ganang butul biabas, maging lang bungang tanaman. Ding aliwa, mabubuluk la at malalaso kalupa ning dinat. E naman balang sisi king kilub ning ebun maging ayup. Atin mu ring mabubuguk, at ding aliwa magagawa lang balut. E naman balang bingut king sepupunan mibabait king masala. Ating makikikwan at ding aliwa sadya rong babalag. Nanu kaya ing panandaman ning ulad a manyaman a tudtud at kagising na atin neng pakpak? Nanu kaya ing panandaman ning butul biabas a mikutkut at nyang mibangun ya atin neng malabung a bulung karing kayang sanga? Nanu kaya ing panandaman ning sisi, kabud kayapsan na makalawe ya at makapana ya ing gaindu? Nanu kaya ing panandaman ning bingut a mamilipit king lukib, ngeni milwal at misapwak at mekasilip yang sala? Ing kutkutan a alang laman, mengari yang saput a ala nang ulad. Mengari yang balat ning butul a likwan ning tinubung bini. Mengari yang mebalbal a ebun a ala nang sisi. Mengari yang pusad a mepatlud king palanakan. Obat panintunan me ing ulad king makasabit a pipagbalutan? Talanga ka at akit me ing makule mariposa. Obat panintunan me king gabun ing butul a mikutkut? Talanga ka at akit me ing makapagmulalang bungang tanaman. Obat panintunan me ing sisi king mikalat a balat ning ebun? Talanga ka at akit me ing agilang sula-sulapo. Obat panintunan me ing bingut king mepatad a palanakan? Talanga ka at akit me ing bayung tau. E pala sukat pitakutan ing kapagsubukan, kasakitan at kamatayan. Mas sukat pitakutan pala ing mabuluk at malaso anting dinat, ing mabuguk anting ebun, ing makikwan anting pungul. Ing bie king yatu atin ya palang makasalikut a misteryu a kailangan pagumasdan, tingiran, simen, at pigunaman. Ban tiupayang adiskubri at adbitasa tamu king balang dusa at kamatayan, ating makayabang a bayung bie karing biasang manaya king mitakdang oras, aldo at bulan. King atin palang gamat a makapanayang sapu keka, kalwal mu king sepupunan at kimuna na ka king kayang salu. Ban ing bayung bait apagsadya na ing bie a mas ganap. Bie a migit pang makule at mabunga. Bie a mas marangal at mipnung kamalan. Inya sa't migising na ka, anak ning tau, king panibayung bie a makarikil at makapanaya para karing anak ning Dios. Salamat pu, Ginu, ala yang laman ing kutkutan. King kekang kamatayan, linupig mu ing kamatayan mi. At king pangasubli mung mebie, binalik mu ing bie mi. Iya nasa. Munta tamu ngeni king katlung dake. Ing liturhiya dikil king binyag. Ampat ing mipagmasusyan ya kaniting bihilya, itang liturhiya dikil king binyag. Anti na ning ing binyag, metung yang karanasan ning pamanyubling mebie, uling king pangawas tamu king danum ning binyag, tinggap tamu ing panibayung bie kambe nang Kristo. Kaniting dake, mipabanalan ing danum para king binyag, kaybat bayuan talang pasibayu ding pangakung inapse tamu kanitang mebinyag tamu, at mipisikanan king banal a danum anting pamanyariwa king kekatamung mismung binyag, itang penandit a kimtan tamu ing panibayung bie kambe nang Kristo. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, kabang deting kapatad tamu lalapit la king danum ning panibayung pangabait, saupan tala king kekatamung panalangin at aduan king Dios a Ibpa tamung mayupayang tutu, ing antabayanan na la king kayang pakalulu at lugud. Francisco at Santo Domingo. San Francisco Javier. Ipanalangin mu kami. San Juan Vianney. Ipanalangin mu kami. San Juan Avila. Ipanalangin mu kami. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin mu kami. San Juan Nepomuceno. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Santa Catalina ning Siena. Ipanalangin mu kami. Santa Teresa ning Niño Jesus. Ipanalangin mu kami. Santa Ursula. Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Juan ka-23. Ipanalangin mu kami. San Pablo Canam. Ipanalangin mu kami. San Juan Pablong Kadua. Ipanalangin mu kami. Santa Madre Teresa. Ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu kami. Ginu, malunus ka. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang marok. Ginu, kabus me ing balayan mu. King sablang kasalanan. Ginu, kabus me ing balayan mu. King alang anggang kamatayan. Ginu, kabus me ing balayan mu. king pamikatawan mung tau. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Alang-alang king kalam ning Banal a Espiritu. Malunus ka kekaming makasalanan. Kapamilatan ning grasya ning binyag, pagkalam mu ing bayung bie kareting mepili. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, pagkaluban mu keng grasya kapamilatan ding waga ring sakramento. Pakilala kekami king makapagmulala mung upaya, a e ra akakit ding panimanman mi. King binyag gagamitan mi ing danum a kalam mu, a gewa mung maulagang waga ning grasyang pagkalub mu kaniting sakramento. King kamumulan nang penandit ning pamaglalang mu, ing kekang Espiritu pengisnawan na ing danuman, at milyaring sibul nang panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan a yalbug, gewa mung larawan ning danum ning binyag, a babie kawakasan king kalananan, at bayung pamagmula king kayapan. King danum ning dayat malat a malutu, tinaid me ing Israel ibat ning pangayalipan, bayang maging larawan ning banal mung kapulungan ning Dios, a mitimawa king kasalanan kapamilatan ning binyag. King danum ning Jordan, ing anak mu binunyag neng Juan at milanyan ya king Banal a Espiritu. Ing danum at daya birian nang minagus king kayang katalindikingan, kanitang makabitin ya king krus. At inyang sinubli neng mebie, ngana karing kayang alagad minutus: Ume kayu at ituru yu la ring sablang tau. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ibpa, lingusan me ngeni king lugud mu ing kekang banal a kapulungan, at ibuklat me kaya ing sibul ning binyag. King upaya ning Banal a Espiritu, pagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning Anak mu. Lelangan me ing tau agpang king wangis mu. Wasan me king kasalanan, king panibayung pangabait king kalinisan, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi keka, o Ibpa, kapamilatan ning Anak mu ing mitubud me ing Banal a Espiritu king danum niting pipaminyagan. Mananu na sanang ding sablang mikutkut kambe nang Kristo king kamatayan a pawagan ning binyag, mibangun la naman kambe na king panibayung bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Ding katekumeno, karela da ngening tanggapan ing sakramento ning binyag ampon kumpil. Pakibatan yu la ring makatuking kutang. Sasakwil ye i Satanas? Opu, sasakwil mi ya. Sasakwil ye ing kayang sablang dapat? Opu, sasakwil mi ya. At ing kayang sablang pamanamuyut? Opu, sasakwil mi ya. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a miglalang king banua at yatu? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya kami. Iti ya ing kekatamung kasalpantayanan, iti ya ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan, matula yang papasyag kang Kristo Jesus at Ginu tamu. Amen. Amen. Rona, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Reynalyn, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ivan, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Aaron, binyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Riniel, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, linigtas na kayu king kasalanan at pigkaluban bayung pangabait king danum at king Banal a Espiritu. Ngeni, lalanyan na kayu kambe ning krisma ning pangakabus. Bang keta, miyagum kayu king kayang kapulungan, at magkamit alang anggang bie, antimong anib nang Kristo, a kekatamung pari, propeta, ampon ari. Amen. Kaluguran kung kapatad, maging bayu kayung lelangan at migani kang Kristo. Iti sanang maputing imalan, maging tanda ne ning kekayung dangalan antimong Kristiano. Papanatilian ye sanang alang dungis iting kekong dangalan, angga king miras kayu king bie alang angga. Amen. Tanggapan ye ing sulu nang Kristo. Iting sulu miyabie ya kekayu, ba yeng ingatan, ban kanita parati kayung mibibie antimong anak ning sala, a yapi ni Kristo. Manatili ko sang tapat king kasalpantayanan, at mayakit makasadyang salubung king Ginu, kambe ding sablang banal ning banua, potang datang yang pasibayu. Pakamalan kung kapatad, king binyag ing Dios a Ginu, pigkalub na ing bayung pangabait king bie alang angga karing pinili nang anak. Manalangin ta king Ibpa, bang keta itugtug ne ing Banal a Espiritu, at mipasiknangan la ing kayang anak kaniting kalam at lanyan na la ban lalu lang maging kawangis nang Kristong Anak ning Dios. Talakad tamu pu. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, kinabus mu ring kekang anak king kasalanan at pigkaluban mung bayung bie. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu karela, ban maging talasaup at kayantabe ra. Ipagkalub me karela ing espiritu ning kabiasnan at pamanalastas, ing espiritu ning ustung kayatulan at tetagan, ing espiritu ning beluan at kagalangan. Kapnuan mu king espiritu ning kapagmulalan at magalang a takut arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Rona, tanggapan me ing Banal a Espiritu a kalam ning Ibpa. Amen. Ing Ginu manatili ya keka. At keka antimurin. Reynalyn, tanggapan me ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Ibpa. Amen. Ing Ginu manatili ya keka. At keka antimurin. Ivan, tanggapan me ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Ibpa. Amen. Ing Ginu mantabe ya keka. At keka antimurin. Aaron, tanggapan me ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya keka. Keka antimurin. Reniel, tanggapan me ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Ibpa. Amen. Ing Ginu mantabe ya keka. Keka antimurin. Malugud ku pung pipresenta kekayu ring bayung miyembru ning kekatang banal a kapulungan. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun ta king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu. Inyang sikwil ta i Satanas at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king gayang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan bakung mie king katimawan a anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing panamuyut ning dewakan at paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan at prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua at king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Kristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait kang nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pigkalawan na katamung panibayung pangabait king danum at king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tang kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, manggaman king alang angga. Amen. Malyari ta na la pung patdan ding kandila tamu. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin, lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatang kayadwanan. King balang kayadwanan ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatamung komunidad, mika kasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ibpa, balu mo ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang kapulungan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mo sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Munta tamu king kapat a dake, ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu ing panalangin ning kekang kapulungan, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu. Kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryo ning kekaming pangakabus, a inumpisa mi nang pagmasusyan king Eukaristia, iyatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian da ka at pasalamatan kapilan man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian, a i Kristong kekaming Paskua miyain ya. Ampat ya ing tune Korderong milalako king kasalanan ning yatu. A king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uli king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu deting ain a darala mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri. Binie ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing maulanang misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi, ing ai ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikaknuan kami king banal nang Espiritu at maging metung mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung mung dai ning alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, a pauli na ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ai na ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan i Papa Francisco, at ning kekaming obispo i Florentino, kambe nang Pasiano ing kekaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, at ding mabilug a kabulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaup. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Itamung balayan ning Paskung pangasubling mebie, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Lukluk ku. Lukluk ku. Lukluk ta pu. Paglokwan na ku pu ning commentator. Bayu ta pu mamupus king misa, makuyad mung amanung kapasalamatan ne pu. Karing ginusal miglinis, menayus, mepagal, mipawas, mebilad, meranup, at mepuyat, manibat inyang Domingo de Ramos, angga na ngening Domingo ning Pangasubling Mebie. Karing bibilug karing miyayaliwang organisasyun. Karing pamuntuk at membru da ring miyayaliwang ministries. Ding migsadya karing liturhiya. Ding menayus king pisamban at king patio. Ding minyamas at mikiabe king limbun. Ding minantabe karing bisita at king pamagtraffic. Ding migsadya, midake at migsilbi king pamangan. Karing minambag, malati man o maragul, ban maging yang makabaldugan ing Kuaresma at Semana Santa. At siyempre, kekayu ngan pesitagun at mikiabe karing kekatang miyayaliwang kapagmasusyan, dakal a dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ing balang sarili tamu. Sana pu isundu tamu ing pamaging balayan ning Paskung Pangasubling Mebie. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, kapnuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. At mesese kami at mengabiayan karing kekang sakramento. Pisanmetungan mu kami king kapayapan at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kaniting solemneng pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na ko sang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngeni na birian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sa kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikua yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngeni magmasusi kayung mipnung tula king fiesta ning kaligtasan. Pangaintuliran yu sa, kambe na naman ing saup na, ing miras kambe ning kaladuang mangapnung tula, ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume, e ko pu mamako salisi ing salubung. Nya makiapus tamu king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Babungsu kung supling anak, bie na ka ning kaladua. Pusu nina mikamit ya king tulang mekakit keka. Ing sabla kung kasakitan, lungkut, lasa ya na ngan, king pusu makabie lumbe. Ngeni agad mialilan, king tulang e pasalese. Ngeni karin na mitalus, ligaya kung e mapupus, o anak kung sinta tirug, ing sukal na ning lub, mepawi na ngan tibubus. Pablasang ika pin ika, ing bie ku't kapung sinta, bungsu nune ikit da ka. Lub ku agad mabalisa, lumbe kung alang kapara. Ngeni ya pa keligayan, pusu kung kapuputungan, ngeni, ngeni miyaslagan, ing mata kung miulapan, king lungkut kera lumduman. E pasabi ing tula na ning Ginung Virgen Maria, ketang bayung pamikit da, keti pepasantabi ya, Ginung Jesus kang Indu na. Marapal nang linakad ya i Maria Magdalena, i San Pedro minusi ya, pati na ing evangelista, king kutkutan tigpus da na. Karas de ning disipulos, biklat de ala ne i Jesus, ikit de pin makabuklat. Ita ning keyang pungus a inulasan ning Dios. kasnan nang Jesus, king katlung aldo mururuk, subli yang mie malaus. E ra na aisip man ing kang Jesus a salese, ngana agyang mate ya man, mipasibayu yang mie ing malake yang katawan. Lumbe re mu magkanu di San Juan at San Pedro, king balayan la tinuru. Gampanan taya pu ngeni ing prosesyun ning pamanyubling mebie. Pasibayu pu, kaniting penandit, gampanan ya pu ing prosesyun na ning pamanyubling mebie.